Әгәр дә ике башкорт бер-берен һаумагыз дип әйтә икән, тимәк аларның аттаганга һөйләшү белән башкортса буласак бит инде. Был борынгы костюмда була, был безнең традицияны була дип әле әйтерлек түгел. Эшкуарлык, вак эшкуарлык белән шөгыльләнмәгән халык. Әлбәттә безнең холкыбыз шуга бик нык бәйле. Дөем милләтнең холкы дигән нәмәләр ул буш түгел бит инде. Сөнки без бөтәбез дә башкортлар, менә һин әле әйтеп үткәнеңсә, без бөтәбез дә төрле бит инде һәм нимәһе мөһим без үзебезнең хәтта киләсәгебезне лә башкорт булуды ла ниндәйдер кимәлдә төрлесе күз алдына килтерәбез. Рәхмәт һүзе ул башкорт һүзе түгел дип әйтмәксемен. Нимәһе кызык, бер генә лә башкорт теленә тәрҗемә итеп булмаган төшенсә яки фикер юк. Һаубыз дип әйтергә кирәк бит. Исатта һаумагыз дигәндә, был һаубыз. Кирәһенсә, сәйгә һөтте куярга кирәк. Шул аңлата алганмы? Нимәгә андый тәртип? Һөйләшү клубынан тыш, безнең шәмбе һайын сәгать 12-лә Өлесөйдәр мәктәбе үтә. Халыкның тотып карарга килә. Кайда барып үзебезнең ошатып тагып карап алырга ине дип, менә ниндәйдер милли бизәктәр, ниндәйдер элементтар тагып йөрү хәзер модага инеп китте. Традицион күлдәктәр, улар заманса кием менән бик улар киемгә бик килешеп етмәй. Сәхнәләр безнең шул тиклем теге ниндәйдер зауыклык бар. Баллар, яшьтәр милли кием турында белемде тик сәхнәнән генә алган. Һәм шул ук мәсәлән ике койрыклы бүрек, безнең борынгы бүрек дип уйлап кияләр бит инде. Дини башкортлар бар, улар мәсәлән башкорт булу өчен дин тоту мөһим дип һанайлар бар. Атеист башкортлар бит инде, уларга ул не актуаль түгел. Шуга бәхәсләшмәенсә генә үзебезнең башкортлык тирәләй оешырга кирәктер. Һәрбер милләттең бар менталитеты. Шул менталитетты аша шул кешене белергә була. Башкорттың менталитеты ниндәй икән? Шундай турала бармы? Фикерегез, уегыз, фаразагыз. Башкорттың характеры нисек күрәгез? Минексә башкортлар үзләренең формалашу һәм тарихына нык бәйле. Беренчедән ул безнең табигатыбыз, без ошо Урал тауҙары тирәһендә халык буларак барлыкка килгәнбез һәм Урал тауҙары һәм тирә-як инде мен тик тауҙарны гына әйтмәйм. Икенчеһе ул безнең йылҡысылыҡ, малсылыҡ йәмғиәте. Һәм безнең бөтен авыз тел ижады ла, бөтен төшенсәләребез дә шуга ҡоролған. Характер башкортлар. Һәм әлбиттә холҡыбыҙ бар, сөнки без мәсәлән табиғат шарттары шулай булғас, без табиғаттың бүләктәрен алып инде, табиғат биргән әйбер алып, шуларны етештереп, күмәртәләп һатып, безнең ата-бабаларыбыз шулай итеп аҡса эшләгәндәр, йылҡысылыҡ менән шөғөлләнгәндәр бит инде. Ниндәйҙер мәсәлән эшҡыуарлык, ваҡ эшҡыуарлык менән шөғөлләнмәгән халыҡ. Әлбиттә безнең холҡыбыҙ шуға бик ныҡ бәйле. Һәм үзебеҙҙең теге ниндәйҙер кимәлдә бер ҡатлы булыу, асыҡ күңелле һәм ҡайһыберҙә тиҙ генә ҡыҙып китеүсән бит инде. Башҡорттар бәләкәй халыҡ түгел бит, ул ҙур бит, ул һәр бер яҡтағы башҡорттарҙың характер айырылалыр. Айырылалыр әлбиттә, тик барыбер теге дөйөм милләттең холҡо тигән нәмәлә ул буш һүҙ түгел бит инде. Сөнки әгәр дә башҡа милләттәр менән сағыштырып ҡарағанда ул бөтәһе лә безнең тарихи формалашыуыбыҙға бәйле. Башҡортто нимә башҡорт итә һәм башҡорт булыу өсөн нимә эшләргә кәрәк? Бына мин ниндәйҙер һин ысын башҡорт булыр өсөн менә шундай булырға тейешһең тигәндәр ҡағиҙәләр йәки ниндәйҙер ҡалыпҡа һалып маташыуға ҡаршымын. Сөнки без бөтәбеҙ ҙә башҡорттар, менә һин әле әйтеп үткәнеңсә, без бөтәбеҙ дә төрлө бит инде һәм нимәһе мөһим, без үзебеҙҙең хатта киләсәгебеҙҙе лә башҡорт булыуҙы ла ниндәйҙер кимәлдә төрлөсә күҙ алдына килтерәбеҙ. Һәм шуға ниндәйҙер ҡағиҙәләр булдырырға тырышыу дөрөҫ түгелдер дип уйлайым. Иң мөһиме, әгәр дә һин үҙеңде башҡорт дип иҫәпләйһең икән, мин башҡорт дип әйтәм икән, һиңә башҡорт булыу өсөн башҡа берендәй ҙә шарт кәрәкмәй. Шәжәреңде белеү. Теләһәң беләһең, теләмәһәң белмәйһең. Сөнки төрлө кеше, мәсәлән, шул ук дини башҡорттар бар. Улар, мәсәлән, башҡорт булыу өсөн дин тотоу мөһим дип һанайҙар бар. Атеист башҡорттар бит инде, уларға ул не актуаль түгел.
Шуға бәхәсләшмәйенсә генә үзебезнең башкортлык тирәләй оешырга кирәктер. Мына һорайм тигәнем, һез бер һөйләгәйнегез, башкортларда рәхмәт һүзе юк дип. Ничек итә рәхмәтеңне белдерергә? Рәхмәт һүзе ул башкорт һүзе түгел дип әйтмәксемен. Әлбәттә, безгә теге гарәп теленнән килеп ингән һүзләр улар күптән ингән бит инде. Телебезгә бик нык инеп, йөрегеп киткән. Һәм шуға әлбәттә уны баш тартырга түгел, әмма минеңсә теге төрле һүзләрнең төрле сыгышлы икәнен аңлау ул кызык бит инде. Гарәп һүзләре, фарсы һүзләре касандыр килеп инеп, улар безнең телебезне байытып ебәргән. Чөнки мин байтак еллар тәрҗемә белән шөгыльләнәм. Үзем белемем буенча тәрҗемәсе булмаһам да, тәрҗемә белән профессиональ кимәлдә шөгыльләнәм дип әйтергә була. Һәм нимәһе кызык, бер генә лә башкорт теленә тәрҗемә итеп булмаган төшенсә яки фикер юк. Ниндәй генә катмарлы фикер булмаган, мәсәлән, әлеге вакытта мин хәзерге заман сәнгате музее менән хезмәттәшлек итәм. Һәм онда заманса сәнгать, ниндәйдер менә безнең замандагы төшенсәләр килеп сыга, яңа һүзләр килеп сыга, башка хәтта рус телендә яңа уйлап сарылган һүзләрне без башкортчага тәрҗемә итәргә тиешбез. Һәм ул бик кызык. Менә булган һүзләрдән ниндәйдер яңа төшенсәләр уйлап табаһың. Һәм башкорт теле шул тиклем һыгылмалы, шул тиклем бай. Рәхмәт һүзенә әйләнеп кайтканда, без онда төрле фаразлар кыла алабыз. Мәсәлән, башка төрки телләренә сагыштырып, борын бәлки алгыш дип әйткәндәрдер. Кайгы якта дип әйтергә буламы? Юк, уны әйтү кыен. Мин үзем әйтергә кыенһынам, бәлки онда тел белгечләре әйтәлә алыр. Алгыш дигән һүз, шуңа минең әсәем ул Янсыра районыннан, уның атаһы, минең картатаем элек бер әймә бирһәләр, һау дип әйтә. Һау дигән һүз теге һау тип кенә. Шундай да һүз булган булуы ихтимал. Башкортларда һаулык карашы булганмы? Хәзерге без һөйләгән һаумыгыз, без һораман һорауга җавап бирәбез. Һаумыгыз. Шунда нимәгә улай һәм элек һаулык карашканнармы? Һаубыз дип әйтергә кирәк бит. Исәптә һаумыгыз дигәндә, ябыл һаубыз, һаумыгыз, һаумы дигән, һауман дип әйтәләр бит инде. Һаубыз заман саудгәртеп Манса үтгәртеп, һәрбеҙҙә шулай килеп сыҡты. Һаумыгыҙ дип әйтәбеҙ. Шулай, сөнки беҙ уны теге формаль рәүештә ҡабул итәбеҙ бит инде. Һүҙ һымаҡ түгел, ә һаулыҡ һорашыу һүҙе һымаҡ. Теге мәғәнәһен кеше һаулыҡ һорашҡан ваҡытта беҙ мәғәнәһен аңламайынса, шул формаль рәүештә ҡабул итәбеҙ. Шунан килеп сыҡҡан. Тик уның ҡурҡынысы юҡтыр дип уйлайым. Мин теге иң мөһиме туған телдә һөйләшеү. Шуға нисек әйтһәләр дә, тик әгәр дә ике башҡорт бер-береһенә һаумыгыҙ дип әйтә икән, тимәк уларның артабанғы һөйләшеүе лә башҡортса буласаҡ бит инде. Һеҙҙең менән бер һөйләшкәндә, һеҙ әйткәнегеҙ, башҡорттарҙа һеҙ тигән өндәшеү булмаған, һеҙгә обращение на вы юҡ дип һеҙ әйткәнегеҙ, ысын юҡмы? Булмаған. То нисек йәш кеше олоға өндәшкән? Хөрмәт менән. Шуға мәсәлән, инәй, олатай дигән, онда нейҙәр юҡ бит инде, мәсәлән, шулай урыҫтарҙа улай дип өндәшеү. Абыҙ дип өндәшкәндәр. Шундай башҡа хөрмәт билдәләре булған. Әммә һеҙ дип өндәшеү, ул мына әле лә телгә ятып бармай. Шуға мәсәлән, мин менә кемдер олаға дип һеҙ дип өндәшә, мин үҙемде ҡыйынһыныбыраҡ тоям. Шуға үҙем тиҙ генә теге башҡорт ғәҙәте буйынса һингә күсеп китһәм, кешеләр минең һеҙ дип өндәшә бит. Шундай нейерәк була. Аңлашылмаусанлыҡ моменттары булып ала дигән һымаҡ. Шуға, мәсәлән, мин үҙем башҡорттар менән аралашҡанда, шунда әгәр кеше һин дип өндәшә икән, мин бик ҡыуанып ҡабул итәм. Ул түгелеп сыға, һеҙ ул килгән нимә этикет дип әйтәйектер. Ул беҙгә рус теле аша килгән, әммә хатта рустарҙа ла ул борондан килгәнне түгел. Сөнки уларҙа ла ты дип өндәшкәндәр элек, ул ҡайҙандыр Европанан килгән этикет формаһы.
Hötkə səyді qoymайдар, киренсе сәйгә hötті qoyurğa керек. Шол аңлаталған, немәгә ондай тәртип? Мин тик фараз гына кыла алам. Тик ул борынгы hötkә мал агына булган хөрмәттән килеп сыккандыр дип. Иң адактан гына коюп ебәрү. Икенче яктан bilmeyim, benim udime mesela men seyden temen ayıram, men inte de hüt koyam, adak kara sey koyam, çünkü şulay temlerek maqtıyla. Udime bulay şul tradisiya şundan kelip sıkandır dep uylayım, ada yanlış olmda ihtimal. Belki hüt ак bolğastır, ol hüt akta qım qaramından butamatqa tipmi, nima birinde şunday bardır. Şulaydır ki var qaramdan butala bitin, adak koyanda. Әгәр дә һеҙҙе был тел темаһы, башҡорт теле, туған тел темаһы ҡыҙыҡһындырһа, беҙ шәмбе һайын сәғәт 6-ла 6-нан 8-гә тиклем башҡорт теле һөйләшеү клубы асып ебәрҙек. Теге аҙна уның беренсе ултырышы булды һәм инде аҙна һайын үтәсәк, Таптаманға килегеҙ һәм бергәләшеп фикер алышырбыз, бәхәсләшеп китербез, ниндәйҙер мәсьәләләр изалашып, ниндәйҙер мәсьәләлә ҡаты бәхәстәр тыуһа, тик бөтөн һөйләшеү беҙҙә башҡорт телендә барасаҡ. Теге аҙнала башҡорт телен ныҡлап онотҡан йәштәр килделәр һәм уларҙың килеүе лә бик хуп, бик һәйбәт, сөнки улар бына һуңғы ваҡыттағы тенденцияға бик оҡшай, сөнки кешеләр үҙҙәренең туған телдәренең мөһим икәнен аңлап, уларҙы ҡайтарырға тырышып, бәләкәй саҡтарынан ата-әсәләре улар менән һөйләшмәһә лә, уларның һөйләшкеләре, аралашҡылары килеп, менә ниндәйҙер ысулдар эҙләйҙәр. Менә был һеҙҙең һөйләшеү телен, һеҙҙең телегеҙҙе асып ебәрер өсөн бик һәйбәт мөмкинлек. Шуға Ленин урамы, икенсе йорт, Таптаман ижадханаһына рәхмәт итегеҙ. Беҙгә һөйләгеҙ әле, һеҙҙең ошо Таптаман исемле ойошмағыҙ нисек асылды ул? Был ойошма тип әйтергә буламы? Беҙ уны хәҙер саҡ ҡына киңәйеп киттек, шуға әле ижадхана тип. Быға тиклем беҙ шоурум ғына инек, беҙ Арт-Квадрат биктәһендә бәләкәй генә шоурумыбыҙ бар ине, 12 квадрат метр. Хәҙер беҙ киңәйеп, беҙҙең ултырған урыныбыҙ да киңерәк. Шуға инде беҙ төрлө һөйләшеү клубынан тыш, беҙҙең шәмбе һайын сәғәт 12-лә өлөсөйҙәр мәктәбе үтә. Онда өлөсөйҙәр, олатайҙар үҙҙәренең ейән-ейәнсәрҙәре менән килеп, аралашып, сәйесеп, төрлө уйындар уйнап, бер-береһе менән танышып алырға шундай мөмкинлектәр бар. Был да минеңсә бик мөһим, сөнки йыш ҡына атай-әсәйҙәрнең үҙҙәренең балалары менән башҡортса аралашырға ваҡыттары юҡ. Ғәҙәттә өлөсөйҙәр, олатайҙар, улар әле бик дәртле булһалар да, актив эш менән шөғөлләнһәләр дә, йыш ҡына уларның ваҡыттары күберәк була. Һәм уларның балалары менән башҡортса һөйләшергә, ниндәйҙер традициялар биреп ҡалдырырға теләктәре ҙурыраҡ. Һәм шуға ла менә инде нисәнсе йыл ул әсәйемнең программаһы буйынса Аҡтирмә клубы алпарып килде өлөсөйҙәр мәктәбен. Шунан һуң пандемия ваҡытында ул туҡтап ҡалды. Әле улар бер нисә йыл онлайн форматта ғына үҙара аралашып, дуҫлашып шулай итеп килделәр. Һәм әле бына беҙ 2 тапҡыр үткәрҙек һәм ул да беҙҙең аҙна һайын үтәсәк. Ошол ижадханаға килеп, балаларығыҙҙы алып килеп, бергәләшеп күңел асырға шундай мөмкинлек, форсат бар. Икенсе, был брендтарға килгәндә, бына минең үҙемнең алҡалар һәм башҡа биҙәүестәр бренды бар, Таптаман. Ниндәйҙер моментта беҙ интернет аша ғына һата инек һәм халыҡтың тотоп ҡарағыһы килә. Ҡайҙа барып, үҙебеҙҙең ошайтып тағып ҡарап алырға ине тип бер нисә тапҡыр шундай фекер ишеткәс, беҙ берләштек тә менә тағы бер нисә башҡорт бренды, милли биҙәүестәрова, Аҡсәскә, Айым, Гөлназ Бастанова, Бик Байман, Байҡул һәм тағы бер нисә бренд берләшеп, менә ошолайтып биҙәүестәр, күберәк биҙәүестәр булған шоурум асып ебәрҙек. Сөнки Өфөлә сувенирҙар магазиндары бар,
Бидәүестердә специализацияланган шоурумдар әле башкорт милли бидәүестерендә. Хәзер безнең урын киңрәк булгас, без яңа кешеләрдә лә ялеп итә алабыз. Әгәр дә һез шуңа шөгыльләнәһегез икән, миңа мөрәҗәгать итегез, социаль селтәрләрдә языгыз, һәм без шартларын һөйләшербез. Чөнки монда урын күп. Ирләр өчен безнең әзрәк продукция, шуңа кемдер ирләр өчен продукция җитештерә, без уларга бик шат буласакбыз. Икенчедән, мәсәлән, каталогтарда калдырып китергә мөмкин. Әгәр дә һезнең продукцияны бында күрһәтмәһәгез дә, һез каталогта калдыраһыгыз, кеше килә, карай һәм безнең аша заказ бирә. Шулай эшләргә лә мөмкин. Ату хәзер магазин гына түгел, һез башкорт теле дәресләрен алып барагыз, балаларның дәресләре бар һәм Һәм башка төрле очрашулар да, кинола күрһәтәсәкбез. Әгәр дә һезнең төрле мастер-класс, башкача осталык дәресләре үткәргегез килһә, нимә турында һөйләгегез, зур булмаган лекциялар үткәргегез килһә, рәхим итегез. Без үзәктә урынлашканбыз, ултыргыз өстәлләребез бар, без һеҙҙе гел ихлас күңелдән ҡабул итәсәкбеҙ. Бигерәк тә шул башҡорт мәҙәниәтенә ҡағылған ниндәйҙер инициативалар, башланғыстарығыҙ булһа, без гел хуплайбыҙ һәм һеҙгә шатбыҙ. Мына ниндәйҙер милли биҙәктәр, ниндәйҙер элементтар тағып йөрөү хәҙер модаға инеп китте. Һәм, мәҫәлән, һуңғы ваҡыт, мәҫәлән, ошо үткән Рамаҙанда ла хәҙер төрлө ифтарҙар модала бит инде, һәм ифтар ғына түгел, унда ҡыҙҙар үҙҙәре матур итеп кейем кейә, унан тыш бүләккә лә. Бик күп итеп балдаҡтар да, тәңкәле балдаҡтар да алдылар, алҡалар алып, шул бүләк итеп сығыуҙа традицияға инеп китте. Шуға мына хатта безнең ошондай шоурум булыуы ла бына ошо ҡыҙыҡһыныуҙың миҫалы бит инде. Сөнки әгәр дә ҡыҙыҡһыныу, спрос булмаһа, без бындай шоурумда асала алмаҫ инек. Сөнки сыныпта хатын-ҡыҙҙар киләләр, һатып алалар, егеттәр ҡыҙҙарына һатып ала, мына бындай мода бар һәм ул арта бара бермә-бер. Һәм безнең башҡорт ҡыҙҙары төрлө яңы брендтарҙы ла күҙәтә баралар, ниндәйҙер яңы модель килеп сыҡһа, шундуҡ килеп алалар. Мына миңә был тенденция бик оҡшай. Сөнки 15 йыл элек, хатта 10 йыл элек бар ине, әммә ул тиклем тәҡдим ителгән брендтар юҡ ине. Хәҙер брендтар да бар. Мына хәзер заманса милли биҙәктәр, бар тарихи селтәр, төшөлдөрөк, ҡашмаулар һәм бар мына замансалар. Улар нисектер ҡомартҡыны боҙмаймы тип әйтеп буламы? Заманса. Был бик ҡыҙыҡ һорау, сөнки традицион күлдәктәр, улар заманса кейем менән улар кейемгә бик килешеп етмәй. Традицион кейемде ул тулыһынса кейергә тейешен бит инде. Традицион күлдәк, елән, өҫтөнән селтәр. Әлбиттә, уны бик ҡыҙҙар ҡайһы ваҡытта бик матур итеп ҡушып та ебәрәләр, әммә ул көндәлек кейә торған нәмә түгел. Сөнки, мәҫәлән, минең үҙемнең һаҡалым бар, ул бик ауыр, уны көндәлек кейеп йөрөү уңайһыҙ. Ә менә ошондай микроманан эшләнгән еңел генә селтәрҙе тағыу, неоселтәр тип атай уны оҫтабикаһы Гөлназ Бастанова, уны бик уңайлы. Һәм ниндәй ҙә булһа, заманса кейемгә ул тап килә. Бына шул мөһим бит инде. Икенсенән, һин ошо итеп йыйып алдың, сумкаңа һалдың һәм сығып киттең, кис, мәҫәлән, бер сараға барһаң, эштән һуң тағып алаһың да бараһың. Ул уңайлылык. Мәҫәлән, шул ҡашмау. Борон башҡорттар ҡашмауҙы тимер сымдарҙан эшләмәгән бит инде. Әммә Айгөл Киранова, ул дизайнер шулай итеп уйлап тапҡан һәм уны ҡашмау һымаҡ йөрөтөүҙән тыш, уны түшкәлә тағып була, ул трансформер. Һәм бына ошолай итеп, беҙҙең милли традицияларға ихтирам менән, әммә заманса үҙенсәлектәрҙе, заман темпын, ритмды, тормош ритмын иҫәпкә алып, бына ла ошолай итеп йыйып алдың да, сумкаға һалдың да сығып киттең бит инде. Ул да бик уңайлы.
Һуңгы вакыт уны ла әйтеп китәргә кирәк, безнең реконструкторлар хәрәкәте бик нык үсешеп китте һәм ул ук атучылар хәрәкәте, чөнки улар ук аткан вакытта улар милли кием кияргә тиештер һәм улар һәрбере үзләренә костюм тыгып алып, бик тәрән итеп өйрәнеп, безнең ул үзеннән үзе бара ул, менә борынгы костюмды хаклау. Һәм заманса костюм бар. Был 21-нче буват, тегенә 20-нче, 19-нче, 18-нче буваттар бит инде. Алар һәр буватта кеше төрлесе киенгән. Был борынгы костюмды була, был безнең традицияны була дип әле әйтерлек түгел. Чөнки менә әле мин 15-20 ел элек нидер мәкаләләр яза торгайным. Чөнки ул вакытта ул тиклем тәрән белем дә юк иде. Алар китапта әлбәттә бар иде, Руденко, Шитовала, сәхнәләр безнең шул тиклем тегән ниндидер зауыклык бар. Чөнки совет заманында милли кием нидән сыккан бит инде. Кулланудан яйлап кына кайдалар 30-нчы елларда, кайдалар 50-нче елларда хакланып килгән. Әмма 20-нче буват адагына ул тулынса кулланудан сыккан. Һәм баллар, яшьтәр милли кием турында белемде тик сәхнәнән генә алган. Һәм шулык мәсәлән 2 койрыклы бүрек, безнең борынгы бүрек дип уйлап кияләр бит инде. Я арттан эленгән атыгы сагы төстәге атлас күлдәктәр. Һәм улар тарихи фильмнарда ла кулланаларны. Әле ситуация күпкә яхшырак. Һәр бер кунак миндә видео адагында берне шигырьме, акыллы һүзме, фикерме һөйләп куя. Һәбә бернде бармы әйтер һүздәге видео адагына? Яхшылык булган атыгыз, кеше булган затыгыз, яманга юл куймагыз, яхшынан баш тартмагыз. Ат ул исем дигән һүз. Исем һүзләр безгә гарәп теленнән килеп ингән. Ат ул кешенең исеме, шуга да будет имя вам добро. Пусть добро будет вашим конем түгел. Менә шул бик мөһим һәм был теге Урал батыр эпосын йомгаклап әйтелгән. Оның төп фикере шунда бит инде. Рәхмәт барыгызга, кем лайк куйды һәм репост эшләне. Әгәр дә һез каналга аксалата ярдәм иткә килһә, экранда күрәһегез кирәкле реквизитларны һәм QR код. Ул эшләй Тинькофф банкы аша. Һәм дә ошо мәгълүмат видео астында бар. Рәхмәт, һау йөрегез.